con box, amigos. Muestra sus cinturones el gran campeón Rodrigo el Gato Guerrero. ¡Ah, pinche guapo! Caray, me siento como que estoy volando en el palenque de Texcoco, señores. Aquí lo jalan. ¿Por qué no me tomas foto? Canal, aquí mira, mándale un saludo al gatito con el nuevo campeón, canal. Guerrero, señores, muy feliz en Texcoco por haber ganado esta gran pelea, ya que no la tenía fácil, pero el pelón salió correlón. Pues se va de un lado a otro. Hijo de la chica. No lo dejan salir, no lo dejan llegar, hombre. Ya nadie pela la de allá más que aquí. No, nadie la pela. El bueno es este. Sí. Pues estamos aquí transmitiendo, de verdad es la hora en que no lo dejan ir al campeón Rodrigo el Gato Guerrero. Caray, aquí todos tomándose la foto con sus fans. Ahí va alguien. Ahí pasa la amiga Beba. Pues recordemos que el Chacal le regalaron la pelea con todo respeto, así se dice, y así pasó en esta gran pelea. Así debe de ser. Rodrigo el Gato Guerrero, caray. Y recordemos que al Chacal sí le regalaron la pelea. ¿Cómo la ven ustedes, canijo? ¿Le regalaron la pelea o no se la regalaron, canijo? ¡Ah! Sin palabras, sin palabras. No, el queretano salió cabrón. En el palenque de Texcoco, señores de Racha Deportiva. Pues mira, ahí está el campeón Rodrigo el Gato Guerrero. No lo dejan llegar, no lo dejan salir. Quítate una sudadera para apretársela porque sale bien. ¿Puedes? ¿Sí, carnal? Pues quita tus llaves. Gato. A ver, vamos. Ah, ok, va para allá. ¿Te pone la chamarra, carnal? ¿Sí te la pones? Sí, güey. Te prestan una chamarra, ¿te la pones? Te la presta. Para que no... ¿Prestar? ¿Cómo prestar?